Haimena ze kelum, Yawang Riamme ne mai kerukeu zie 21 tingkum 2024, bamai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Gaza kedei Israel sipaime ne tew nsia kam di ze bampui ting ze bambe bam ge Israel kedei gu Prime Minister Benjamin Netanyahu ngkia mie gai de lei tat tibe dam mai ge. Zai chige Benjamin Netanyahu ne sa ze, naka Gaza ge Palestinian Hamas sipaime ne rezie tei ze penui suisui tew ze penui gu hereime ruaramme kai kanduibe bam zai Hamas sipaime bam kanduibe bam ze Israel sipaime ne tew nsia kam de lei zai naka chipau bam ze rezie tei dai chilak de lei ze kacheu de lei. Zai Gaza ge Hamas sipaime ne rezie tei dai chilak de lei ze kacheu de lei. Zai Gaza ge Hamas sipaime bamme ne Israel kedei gene nîm tat dime ze chaugumme ne tew hezam ze deichat lei dizai na chipau kau ze penui pei ge hezai ngau gu, nîm gu zaine chipat gu lei ze kacheu de lei. Zai Israel kedei gene Hamas sipaime ne nîm tat dime ze du mina hangkat ge mpat kai bei na kecharangkâng hetu hi 5 million dollar Indiame gu rangkâng gene crore 37 ze lang 5 ria pei gu lei ze kacheu de lei. I ne ze mpat kai bei na. Zai ne kariachang ze Gaza ge Hamas sipaime bamme ne Israel kedei gene nîm tat time Gaza kedei ge 101 la rei lei ze kacheu lei. Zai New Delhi ge US Embassyme bamme Assam Bodoland Territorial Council, BTC ge hezie kena ne hangge tebeitewpat lu ze Bodoland Territorial Council, BTC gu chief peu Pramod Boro ze Assam Kokrajhar gene ngau hedau gai lei ze kacheu lei. Zaine Assam Jorhat District ge tat tibe dam mai tingmuî ge ziemmename ne ngkun makbe hetei stray dog ne mina hangkatpeu mpeumi ze ngkî bei ze chai di lei ze kacheu lei. Mansapaume ne sa ze chige chai dibe peu zi ze Islamuddin Laskar, zai pechu ze Gohain Takila area, Jorhat gene hetei ramme ne ngkî bei de lei ze kacheu de lei. Zai pechu ze reheuki teitat ze kelo ze reheu pei ze kateleu de lei, kagene pa kahezambe gene i pelak di ze chai di lei ze sa lei. Zai chipau ning ge bamme localsme ramme ne sa ze chipau areas ge ze street dog hetei ziemmena ne ngkut mak ze mpui ke pak rabe ramme ze KBB ze hetei kanrabe herarit du pung ra hangge numai lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland gu Health and Family Welfare, HNFW Departmentme ne Nagaland District kena Chümoukedima benai Dimapur ge reheu zube bam pharmacies ramme ge reheu zu ra hangge lun ta di ze nam ze kamton dibe reheu ramme zo mei zo ma mei be ramme ze pie wang de lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland gu Health Minister P Paiwang Konyak ne sa ze Indian Council of Medical Research, ICMRme ne reheu zu ra hangge lun ta di ze nam ze kamton nibe drugs ramme ze Nagaland pharmacies kecham cham ge zo ze la rei lei ze kacheu de lei. Chime ramme ze zobe chipat lei dizai na penui peireige strict action lu gu lei ze kacheu de lei. Zaine Deputy Drugs Controller Teutosi Amir ne sa ze pharmacies kesa penui dage leisi ka'nchibe license ga ze zobe pharmacies ramme du la lei ze kacheu de lei. Zai kesa zo bui mak ze zobe ramme du lamui lei ze sa lei. Zai chibe ramme ze chipat lei li zai na penui dage leisi ’nchibe license bam lei du penui gu license ze cancel tew nu lei ze kacheu de lei. Zai Nagaland ge naka bam kecham cham ge 49 license cancel tew chang de lei ze kacheu de lei. Zai pie rabe ta ze wangkak kedaibe ge du pie ’ndo ta ze bam gu lei ze kacheu de lei. Aigumbe ’nchui makbe tâtewbe ramme pharmacies ramme lamei ’ngga mei kacheube ramme piebe tâtewbe ze. Zaine Assam Guwahati ge mâ tew ze sakbe ramme pung ro ze delivery tewbe kau mina hangkat ziemmename ram gu mobile phone sut robe ge du kakezaube kau ze Chandmari policeme ne ’nzenai sum mai ge nîm de lei ze sa lei. Zaine North East State Nagaland ge henaikum tingkum 2024 wang rabe ’nduikeu hezie 1 gene chu 11 25 editions of Hornbill Festival herengdi hengi kahengibe ge Wales kedeime benai Japan kedeime ne ngua kangkat tew ra hangge kamkeu gai nibe changge Peru kedeime ne du ngua kangkat tew gu lei ze kamkeu gai kakdai de lei. Zaine Nagaland ge henaikum Hornbill Festival kahengibe ge Peru kedeime ne du ngua kangkat tew ra hangge kamkeu gaibe ze Indiaram ge Peru kedeime gu Ambassador bambepeu Javier Manuel Polinnik Velarde benai Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio kakge New Delhi gene ngua kampaube gene kamkeu gai lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland ge tingkum sangne ’nduikeu hezie kat gene chu ze kereu riâ kahengibe Hornbill Festival ze Indiaram ge runne mak ze kedeirei ge ngi kedibe ngi kat de lei. Zai aipau ngi ge ze Nagaland ge hezat kechâm châm hezat bam leine wangherua ze suikat lungkat tewbe teilia ze miki miki telung sie kechâm châmbe ramme ze du teilia gu Indiaram ge runne mak ze kedeireibe bam kechâm châm gene du tourist ’mbeikanruime ramme ze du wang gu lei. Zaine Manipur kakleube bam ’ngkime ki bam Valley District ge curfew kaibe za lu tuâ dai ’nde lei. Acheu lei se du kakleube bam ramme ge mobile internet services nam ze kamtuâbe za ’nzenai keru keu zie ’ngkai sum mai ge Manipur gu government ne hezie kechum ne hangge nam ze kamtuâ ’ndu gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Keleu bi rabe bam gum ramme ge nanga mobile internet services ramme hezie kechum ne hangge Manipur gu government ne nam ze kamtuâ daibe district ramme ze Imphal East, Imphal West, Kakching, Bishnupur, Thoubal, Churachandpur zene Kangpokpi pelane district sena ge nam ze kamtuâ ’ndu gai kakdai de lei ze sa lei. Zaine Manipur ge kakleube zai mesui kahereube ’nto bibi Kukime gu bebau kechâm châm organizationme ne tettibe keru keu hezie kereu ze sekui dam mai ge Churachandpur District gene Manipur ge kakleube patbe gene Kukime chaidime ramme gu kechaipum keching ge kai lu ze pa lu ze rally bam de lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram state kena Maharashtra benai Jharkhand ge ’nzenai keru keu zie ’ngkai sum mai ge State Legislative Assembly gu election bam de lei. Zaine election bam ze vote kaibe hi luai gaibe ria hegî ’nchat mengeu riâ kechangbe Maharashtra state ge vote kaichangbe ze 58.2% rune kaichang lei ze acheu, zaine Jharkhand ge 67.6% rune kaichang lei ze kacheu lei. Zaine state kena Maharashtra benai Jharkhand ge duiwang kie ze duiwang ze rezie tei ra hangge kannumbe gu exit poll ze du liapat kai dai ze la de lei. Jharkhand gu exit poll ze aigum lei, BJP ze kaherume NDAme ne duiwang kie ze duiwang ze rezie tei ra hangge numai lei ze kacheu de lei. NDAme ne himreu ze deset mana hedai ze kechum duiwang leu gu lei ze acheu, JMMme ne himreu ze medai makna hedai ze kat zaine magedabe gene kena makna medai. Zaine agencyme gu view ge NDAme ne hedai ze kena makna hedai ze sena, JMMme ne ’ngkai ze mengeu makna himreu, zaine magedabe gene kat makna medai duiwang leu gu lei ze kacheu de lei. Zaine Maharashtra ge du exit poll aigum de lei, NDAme ne duiwang kie ze duiwang ze rezie tei ra hangge numai de lei. Maharashtra gu exit poll, NDA, BJP ze kaherume ne heke ze hedai ze kena makna heke ze riakseruk ze kechum, MVAme ne heke ze kereu ze kechum makna heke ze himreu ze medai, zai magedame ne kereu makna kereu ze mengeu duiwang leu gu lei ze kacheu de lei. Zai agencyme ne pie gaibe ge du NDAme ne duiwang kie ze duiwang ra hangge pie pa kai de lei. Agencyme ne pie gaibe ge NDA, BJP ze kaherume ne heke ze himreu ze sena makna heke ze rengeu ze sena, MVAme ne heke ze ’ngkai ze seruk makna heke ze hedai ze seruk zai magedabe gene kena makna deset duiwang leu gu lei ze kacheu de lei. Zaine Maharashtra benai Jharkhand ge ’nzenai sum mai ge State Legislative Assembly gu election bambe ge Maharashtra ge pelane seat haina ze riakteset ze deset, zaine Jharkhand ge riakteset ze kat. Majority ra hangge Maharashtra ge heke ze hedai ze mengeu duiwang ra hangge nang gu, zaine Jharkhand ge hedai ze kat duiwang ra hangge nang gu lei. Kedeirei ’nsa pi ’ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ’ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.